тез етіңдерш. Күйімді құтқарыңдарш. Өтінемін. Келіңдер, тез мұнда келіңдер. Тезірек. Ертең. Отыр, Толға отыр. Қара. Озанға бізге қатысты хабарды айтқаныңда? Озан мені өлді деп ойлайды ғой, солай ғой. Озан, қан өлмепті. Алданған арман телехикаясы. Енді мұнда неге келдің? Сені сандырақты тұрсың, а? Өлтіргенің бе, а? Әкеңді о дүниеге аттандыруға... Ертпей, мен сені ұстап алдым ба? Не болды? Маусыңды жетер! Тез етіңдерш. Күйімді құтқарыңдарш. Өтінемін. Келіңдер, тез мұнда келіңдер. Тезірек. Ертең. Отыр, Толға отыр. Қара. Озанға бізге қатысты хабарды айтқаныңда? Озан мені өлді деп ойлайды ғой, солай ғой. Озан, қан өлмепті. Алданған арман телехикаясы. Енді мұнда неге келдің? Сені сандырақты тұрсың, а? Өлтіргенің бе, а? Әкеңді о дүниеге аттандыруға... Ертпей, мен сені ұстап алдым ба? Не болды? Маусыңды жетер!